O le a mua mea I MANATU-AUTU sa. E pei o le tala ia mo ula. Se whawha I la palapa o malo I whangaa. A wā le atua malo na ngane lei. E moni lava. O ni lava singa. Ma fuafuanga I le tō whānae I nā whapea fo I nei. A whōlaunga ale so ama. E whai la atu I le ama. I le pole a le sili ase. Se whawhanga o le tai au fōu ma Samuelu. Wai ala whai mai I whanunga le lei a le tua. O le ngata I le lalo langi nei puapo ngā ma whai ngita. Wāre whātamali inga le ie o le langi e whāpavau lava. I le langi e susulu pe lava I a te ia e le au noa. O le nei I tai au. I lava nei I tātou I puapo ngā ma whai ngita. Ai tātou vivi I pe lava I le tua lo tātou matai. A wā o ia o le tua e whāpavau lava. O Maia, tātou Tapuai atu I le tua. E leo e le li ia te oe I me leanga o malava. E leo mai o ia I lo wanganga. E leo le li I lo ulu fafo ma lo ulu fale. E a mata mai ni lava. Ai o I le whāpavau. Te talo le nganga Paia. Le tualo mātou tolu tas Paia e. Whawhetai I la wawhia I le nei tai au fau. Wau lia mai e lau whanau. Ona o loa lofa tu noa. Au Faasifo atu le Ifoga lau whanau. O te wala au I la wawhia I loa nganga Paia. Fio mai. Papati soina I la tau. Whauwina I la tau I le swafo Yesu Kiriso. Mātou te ole ma wala au atuai. Amene. Tātou vivi atu I le tua I le pese ua Saunia.
Ua tuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, ngangana wha Peritania. Ua o wha tuatua I le tua le tama, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le langi ma le nano langi, o wha tuatua fo ia Yesu Keriso o le naalo e toa tasi o Tatou Alii. O le na whanau I le nganga Paia, na whanau mai a Maria le taupo. O le na puapua ngā tia I le pule a ponti o Pilato. Sa whasa taurina, sa maliu, sa tanumia. No o ifo I se oli, o le asotolu na toi tu mai ai na ye uoti. Na awhio ae le langi, o lo gonofo o ia I le tū tāmatau o le atua o le tamā. O le eona le malosi umalava. Le Atua e fio mai o ia e whamasina e ola Atua mai woti. Ua o whatuatua I le nganga Paia. Ua o whatuatua I le kālesia Paia e au whiainu uma. I le mare mafutanga o le au Paia. Mare whamangaloina o angsala. Mare toi o lo mai o le tino o le tangata. I le mare ola e Tuavao. Amen. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your Church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust your forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your will, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou tatalo. O le atua oe o ana nafi. O le atua lava oe o le nei lava I tula. O le atua moni lava oe o a taiau. O le atua o lo soi fua pea. O le atua e lofa. O le atua e anga le lei. Mātou te whawhetaia la awa whio lo mātou matai. I lau alofa tu noa ia te I mātou lau whanau. Dene yaso wau lia mai I le Manuia. A wā wa whātasi mai ke riso ia te I mātou. A wā wa whāwina I mātou I le nganga o lau whio. Whawhetai le tualo mātou tama I lo mana. I lo mana I au whuanga. Ngā luenga o tamai lima I lunga o le langi. Atua ai fo I lau upu whetalai I le lalo langi nei.
Mātou te whawhitai alo walofa marawanga lelei. Wala whai mai ilo nuu. I whanunga manuia mai a te oe. E moni. Sa e moi ulu. Moi wā, moi lango. Moi whangu ia te i lato. A olau maru puipuia ia te i lato. Le nei wa mātou sapi ai i Fiafia ma le Manuia. Le tualo mātou te malo whai. A mātou wa ai le siu manga alo mātou ni olanga. Le telo mea wa e whaia mo i mātou. O le aso fo i marona fua. O le fua fo i marona aso. Mātou te whawhitaia la u fio. Wa e tuli ese le oti mai ate i mātou. Ai whasauina o le tangata. Le pale ali o au ngā ruenga i le langi e whawawau. Whawhitai i lo mana. E uina iai i mātou le loto le toi o le lalo langi. E tomo i whawhitauli o pupu ngā. O whainga tā. Tau mawai whau i le musua. Ai wa mātou tari tonu. O oe o le atua e mawhai o ne e whaatau taia loto manganga. O lau whanau. Leiti o fo i le sami mauna pe au. E usi tai lau whatanunga. Leiti o fo i le ola o le Tagata Tapuai. A Manuia o na olon wolofa. Whawhitai lo mātou ta mapa ia. I me ai wa e laulawina mo i mātou. Tau si ai lo mātou wola wharetino. Ale ngata i lea o mea ai whale nganga wa e fua. Tau si ai lo mātou wola whale nganga. Whawhitai mo vaila au. We whaonga ine whasosoani o mātou tino pe a maua i ngasi ngasi. Whawhitai lo mana whasoa e li ima ta mai tai foma. Neli ie. O oe o rea tua lofa tele na wā. Whawhitai vai e inu. O mātou inu ai. Manu ai tō tonga o mātou ne tino. Ai whasirisiri ai o le vai mai le nganga i lawa fio. Le nei wa whai ma le malia i ate i mātou. Mātou te le to inu lava. Se ia Omaia o le whaavavau. E vi ia lava o elo mātou matai. A wame umalava wa e whai a le so manga lo mātou ne yola. A o mātou o na sāvavali i le file mu i lawa fio. Whawhitai lo whatas mai. Tatou ma oe le tualo mātou tamā. Ale ngata foi lea. O i mātou i ate oe. O le atawanga le nā o le aso Fiafia wa e whaia. Le tualo mātou tamā pa ia. E le lilo lau si le whanga i mātou lau whanau. O taimi ua le lei. O taimi fo i ua le anga. Ai wala au i lau fio. I nei whale tonu i leu mātou te whaia maang sala matu ia. Ai le ma whai. O na ave se ai o lowa lofa mai a te mātou. Le ai lava sa meo le nei laro langi po le langi. E ma whaia na ave se alo o lofa tu noa mai a te mātou. Mātou te wala aua i lau fio. Ia mātou maua le loto salamo. Whesosoani mai a te i mātou. Ina ia toi whawhawina na mātou ni sāwalinga. Le atua alo mātou ta māpa ia. A vea le maliu ti ngāo Jesu Kirisu. Ia te toi te tonu alo mātou ni loto manganga.
Nilingi mai le toto le whamangalonga ia te mātou. Le vā malawu fio, whamangalo mai. Le vā i mātou ma mātua, alofa mai ia te mātou. I tau singa o lau o loa tāua, whapenao na iailo wanga lele. Ai mai se lo mātou ngā lue i tonu o lo malo. Ue si le fia e taimi. E le tala whengai I lau sila sila. Ai te talo I lomo lofa ma lo wanga lele. Whamangalo mai I mātou. Le tua lo mātou te mapa ia. E le whaia so mātou loto. Ai olo whingalo mātou te vivi I mawhawhitai ai I la wafia. O ne te tupu mai le oti. O manu mā lo le tangata I a te oe. Le toa tele o lau whanau le reitu la. Wa le ngata te tono le si o whongo le tai a fau. Ma le pulenga o lo whatasi ai ma le matanga ruenga. A o e pele I a inga. Ua te tala ma wha le angaina le oti o mafutanga. Leli ia o te wala au I la fio. E uina o wha le anga I le oti. Ai a fio mai la fio e wha le lei I la tō. I le wha mai senga la fio. Susulu la fio I a te la tō. Ina ia mau ae I la tō le mapusanga. Mai le o tia, ti ngā. Ma pui pui a te ila tau le atua tu vale o le loto. Mātou te wala au I la awo fio. Au iai niso lau whanau. I te tono mauta ngase po lawa. Po nuu fo I mawhare mai I whare tu malo. Ia iai la awo fio ia te ila tau. Lima taito lua I la awa fio I la tau, I le taimi o lo finingalo. Whaia ina I la tau le manu malo ke riso Yesu. E lungo le sa tauro mai le tunga mau. Le tualo mātou ta mapa ia. Mātou te manao mia pe lava la awa fio I taimi umalavo le ni sa avalinga. Aua le tu ua I mātou, iu lava I lo mātou lotu. Whaia lo whenengalo. Aua le tu la fua I a te mātou. Ai alofa la awa fio. De lingi atu lo tamau ainga o le lofa mareanga lei. I so se ainga lavo o le nao Samoa le larulangi atoa. Whamanuia Samoa se o mātou atunutu to tasi. I lana whainga mālo ma le Tapuai ngā rei whaipule o ainga. Ai mai se le whanau ai tau malele atu I atu mau. Whapena foi tu tuila Manua. Vai lua te tusa la o fio o le Manuia I te Tagata. Au iai o ana tama whanau ai tau malele atu ni whafu. Ia iai la o fio. Stau I la o fio le ni lawa I tu la. Alofangia wha moe moenga ma tāpenanga a Atua o Samoa. Ua tasi ai lo whinangalo. Wale tau sheina o lau whanau I Samoa ma Samoa I atu nu malawa. Whesoa soani o lātou ngā luenga. E uina whai whai. Ai whaia ma le whātua tua I lau whiu. De nei lawa I tu lalo mātou ta mapa ia. Te lo mea le ta oa le mātou nei talo. Alo e si la whia lava. I le ta elo whatua lau whanau. Whaia I lo lofa. Nisi o whanau le tuolo mātou ta maoro. Iai lātou I loto I la langi. Iai la whiu. O leo na mātou nei te talo le tuolo mātou ta maoro. E awa latu ia Yesu ke riso. O lo mātou alii ma lo mātou whaola. Amen.
Tatou vivi atu le atua i le pese ua Sauniga. FAITAU wina o Fiafia Paia le Atua. Ngangana Faperitania, Ngangana Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version, from the New Testament, the Gospel according to Matthew, chapter 5. We are going to read responsibly reading from verse 1 to verse 12. From the New Testament,
The Gospel according to Matthew, chapter 5. We are going to read responsibly reading from the verse 1 to verse 12. Let us hear the word of God. When Jesus saw the crowds, he went up the mountain, and after he sat down, his disciples came to him. And he began to speak and taught them, saying, Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Blessed are the meek, for they will inherit the earth. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Blessed are the merciful, for they receive mercy. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. Blessed are those who are persecuted for the sake of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are you when people revile you and persecute you and utter all kinds of evil against you falsely on my account. And verse 12, Rejoice and be glad, for your reward is great in heaven. For in the same way they persecuted the prophets who were before you. FAITAU a Fiafia Paia le Atua ngana Samuelu. Mai le TUSI whenga i ngafou. Mataio na Mataio o le au Tatou na FAITAU whenga wa iai mai whai upu mua. Se ia whangata mai le whai upu se wholu mai lua. Mataio lona Mataio o le au Tatou na FAITAU whenga wa iai mai le whai upu mua se ia whangata mai i le whai upu se wholu mai lua. Wa whionga pa ia le tua. Ua sila atu Yesu le motu tangata. Ona maniwa e lea o ia i le manga. Ua nofo ai lalo. Ona mai lea ona so o ia te ia. Mo ia petai atu, mawa o ia te tatou. Amu ia e mātitiva i nganga. O wai o lātou le malo langi. Amu ia e whanonoa, a wai whamawhanawhanaina i nātou. Amu ia e anga malu. O wai whai mo lātou tofi le nuu. Amu ia e fia ai ma fia inu le ami o tonu, a wai ma ona i nātou. Amu ia e alo fatu. O wai alo whaina mai i lātou. Amu ia e loto mama, a wai lātou te roa atu le atua. Amu ia e fatu puina le file mu. O wai ta ua i lātou o atali i o le atua. Amu ia e tawaina ono le ami o tonu, a wai o lātou ngā roi langi. Amu ia o tou. Pe ala tou upuleanga. Ma whasa wai a te o tou. Ma lātou tuina pe pelo. O tou i mereanga. Omo ona wao. Ma whai pwesa whonu mani lua. Ia o tou ori ma Fiafia lava. A wā o langi o tou tau i tere. A Wana whapea o mātou whasa wai e whitaena mua i a te o tou. Manuia mai o le atua i le FAITAU ina wana whionga Paia. Mai e tu mau pe lava o lona di inga e whaavavau lava. Amene. Na TUSI e paulo le TUSI whapea i le kālesia e Efeso. Ia o tau o ofui o futau o le atua. O le whamoenga na ia paulo. Ina ia o ofu ai pea le whanau o le atua. Aina whaaleanga i oti le tele o futau. E pei o le nganga le nā o lo maua i le rei tai hao. Le au tau o le atua. Toa le atua sai nuu ma la whanga me kālesia. Ua talai o la tō futau.
O mea sina ia whale nganga, na mau i o latu tino, wa ave ese le o tie. Ese le o whaanga mea. Ai whai mai Yesu, wa o manu malo mai i le lalulangi o na whita, popo ngā mwhaingta. Awe, Andy, wa e sola Faasifo, o le toe ina, o le FAITAU. Tau sia vai o le ola, le kālisi tele. O le toe ina fo, o le pūlenga manatanga. A tu ua mai nei o futau i a te i mātou, o ai e ofi ai. Ia e alu ma ave o futau. I le nofoanga tuma. A mātou te le nofo ma Tapuai i lau malanga. Ao e iai le reitu. E o fo inisi o le reitu o ainga. O lo tā oto lungo moinga o le oti. I le swafo ke miso. Amen. Malei fo mai le toi ina i le taeo. Wala auru na atali sau. Ta ai le fala. Fa mai le tala le atali. Wala le leita ma. Alu le whawe vela vai vela. Alu le atali. Wala le leita ma. Alu le whawhanga ta moa. Alu le atali. Le leita ma. O le rono whālo na manatu na i wala aulu na atali, sau e nofo mai o loma. Nofo leo le tamai titi ma o populatu no tama, fe mai tala to ina. Amu ia oi i lo whalongo i atea. Amu ia oi i lo ususitai. Amu ia oi i lo tele wawe me no mana oi. Au o lofa i ate oi. Ie e nofo mai luma o te whaamanui atu. Ai le o mai oti i atea. Wa ai atu lo Yesu o mai le whanaunga Israelu, ma le toa tele o na so. Ti e lo Yesu i tumbo le maunga maua o ia te latau. O le vainga le nā le sā mo le upulea o le amu ia ma le whaamanuia. E ngā lue le tamai titi le whatanunga o le alofa ato ta maa maritina. Ai tau i le whaamanuia. Mātua. E whapena foi la le nganga o Yesu i le nei lava taimi pei o na mori mauai o Mataio, o Maia. Talo whai. A tau toi fo i matima lava i tau ainga e au noa masau whaamanuia i ate o tau. A se nei fo i vaenga o tō wolanga. Se i FAITAU wina ai, la ngā ruenga wha perfetanga. Ai o le vai mamao le nā Yesu i le taimi o mua ka le varia. Ina ia oti atu o ia. A ua ulu lana upo te tonu. O hona so o na whaatasi atu i ate. Fe mai o le maunga e Fiafia, e tafe mai ai le Manuia mai le tua. Na toi whaatapa atu ai e Yesu i whanaunga Israelu, ma le toa tero le au so o Samoa. Tepa i le maunga, e a fua mai ai lo Manuia. Aron whawe lawe. E le temi Manuia Fiafia, e le temi o sola le Manuia. Peha o meleoti. O na whai mailo i Yesu, o le tauti nongai a matai upo le lofa. E wha manuia atu fo i le tua i ate oe, i le Fiafia, po le sang i ro lota. Whai mailo upo e leni wha pea. Makari oi. I lona wha Samoa. Fiafia. Peitai o le Fiafia, e le tutusa le te tonu o le ola whalenganga, ma le ona atari. E hei teimi e ti ngā i le tangata na whaia e le tua.
E iei fo i taimi na ti ngā i le tua i lan tangata. Ai leo sa ti ngā e whapea e le popola i ai le tua le ai e ti ngā i le lofa. Pea whaita to te Fiafia i taimi uma. E tupu e pea le Fiafia. Ai a whaita to te whaanonoa. E tupu e pea fo i le whaanonoa. Ai o le whamanianga wa Maia Yesu ia te i tātou. Whai mai amu ia. Amu ia. O tau. Ai sea. Ona whai o mea nei ele i maua Yesu. Ua vatu ele tua ia te ai. Mea lo fasili lava le nā mo tātou. Whai mai au sava vali le tō telo tangata e le larolangi nei. Ele i maua e la tau nei whamanianga maro la tau walanga. E o la i taimi o FAITAU le pe nuti mo ia fo i o tātou walanga. Pe matiwa fo i le tamau ainga. O nā lea. Nau o mai ai lea o le whaanoa noa. O no le matiwa. Ai whetalai Yesu o le tū tonu lava le nā. O te avatua ia te oi o whamanuianga. Ina ia te tupu mai o mea whapenei. Ua e maua le manuia. Mai le tua. Ua e loa file mu. E te le pisa o. Ai maua e whai o whamanianga au mai e le tua i lo nā alofanga le lei. Ale tau tino Yesu whemaia. Amu ia e māti tiva i le nganga. O tau, wau nei. Tatou māti tiva i le nganga. Le nei wa tatou maua. Ai au o maila o popo ngā re whaingata o le angasala ma le oti. Ma tōsina i ai o lo tatou mawhauwhau. Ona o le ti ngā o ona matuitui. Ma Yesu. Hui o tō e whano noa. Wai wha mawhan whana ina o tō. Le taimi lava na mawai e Yesu le wha mawhan whananga. E no le taimi au i le larolangi nei. O le taimi sa i rungo le sātauro. Sa wha mawhan whanalon ta mai i le taimi roti. Le mango lava le nao siona. Le o tatou vai i le mango kale maria. Tau iai lo tatou li whaola na wha amu ia. Ia te tatou i o langa. Tatou te tau tino ma le file mu. A wawa ia te tatou le rii. Ilo nā lofa maronanga le lei. Fe mai le mori mau Paulo. I le usi tai ai o Yesu ilo na tama. Sa tau ave ina ai le loto maulalo. Le ti ngā. Ma le o ona o le oti. Ai sea. Ina ia manuia oe. Manuia. Tō tele te ngata o le larolangi nei. La tau tele o iloa. Wa mai au na wha manuia la tau i Yesu. Ai o le ngā ruenga ngā i le mauna le siwa whongo le tai au fau. E tui mata sa atu pē lava le ipu vai o le ola. E pule lava oe pē te tau mawha. Pē te talia. Pē le ai. Ai o le fe au momori lava o le maunga fe mai. O le maunga e Fiafia. O le mapuna mai o me le lei umalavo le olanga nei. E tō telefoi niso te ngata sa fia ai. Fia feinu. Ai na maua lava e la tau o le rei mapusanga mai a Yesu. A whai tātou te fia ai ma fia feinu. Tātou te ole atu i a Yesu. Ai wha manatu mai fo i Yesu i a te tātou. O wha manu i atu i a te oe. O se wha manu i a ngai mani lava ma e a fia ai ro tātou o la tupu ai. Ua le ngata lai te tono ainga. A o whafu atu o tātou whale. O le lofa tu noa o le tua tātou te mawai le file mo. A le maunga Fiafia foi, e tawhe mai ai le manuia mai le tamaro tātou tolu tasipa ia. Mai Yesu, awa o tō na atu vale o tō loto. Mafuta tu ia te ia.
I le taimi o popo ngā mawhaingi tā. E moni o tātou lava o tangata. Ai whaatasi mai Yesu i a te oe. Le whaamawhanwhananga le nā le ngang Paia. Na te le tau mo whai e whaamalosi na ia e loa le tinga. Ai ngā lue whaatasi ma oe lo o langa atua. Ai sea. E whainga tāre a vese mai o le tangata, mai te tono le ainga loti. Ai o le ala le nāna whiri ai le tua, ia te tātou. Happiness healed. When Jesus saw the crowd, he went up the mountain, and after that he sat down. And then he started teaching them about blessed. The scene here is very critical because as we realize where we are today, because we don't know how to compare ourselves days ago. The Sermon on the Mountain envisions Jesus' crucifixion and begins with the Beatitudes. The word Latin means blessed. Greek means happiness. The word Jesus spoke here is for all of us to inherit the love and the mercy of God. As we experience His life, His daily grace every single day. Sometimes we're crushed by economic woes, or whatever the case might be. And then we felt poor inside of us. But Jesus reminds us, blessed are you, poor in spirit. What does that mean for us? Don't worry what tomorrow brings. God already saw what your today is going to be like. But we must continue on to live in a life being blessed by the Father so we can bless others. Blessed are the poor in spirit. Further, as we become overwhelmed with sin in difficult times, death, our children run away from us, prodigal kids, family, and churches nowadays. Stay firmly in faith because God is with you. On the cross, Christ received peace from the Father. Milked all the way through because He loves you. He wasn't trying to prove His point. He was obedience to His Father so we may have this happiness healed in our lives. Wherever mountain you go, remember that Jesus already on top of the hills. Continue to bless you now and forever. In the name of Jesus, our Lord and our Savior. Amen. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ, the one who calls you to fulfill the Tapuai, and the whole entire world is faithful, and He will do it. May God bless you all. In Jesus' name, amen. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga.
manatu le nei tula ua Maia o na tapena ia le whaamoemoe po le nei aso o wā le launga ina o le upo le tua e ala le ilana au auna. Mo li atua ile anga whaaftai sunga i le FAITAU ia Samuelu ia ona le mātango fie ia upu fola e pei ona ia ile nei aso ia alofa le tua ia whaapena ona taulu pero nanga le lei Fua loa ina lona soifua ia e maise le whalitua mali apapine ia awale a ngā i luma. Ata foi lea ia Tapuai inga foi ia le nei e ka le sia ia latu le sunga i lea wao. Sunga ia tuela e pa whaaftai li o sua ia e maise foi le whalitua ia soli manofo ia ono le tūlanga e pei o na iai le taitaina o le mātou ngā luenga. E MANATU-AUTU fofonga o le tai au fou, UCC e whakasa, ia ono le nei aso ma le whaamoemoe. Ia e uilawa ina lutia i Tatou ono o le au pōngsa, ono le wala au o se tasi o tamā, ia po le toi ina foi, o le nei pūlenga, ia o le sunga ia anti le awasa, ia mātou te tonu. Ia na o le tua ia whapena o na ia i le whamawhanwhananga i le whaletua ia losi ia e maise o le whanau ia e maise o le ka le sia ale vai o le ola ia ma le pūlenga ia e maise o le mata ngā luenga i amiwika nei ia tawhi mala ia lausunga toina ia wala o e ka le sia ia e maise o le tātou mawhitanga ia watu ua ona o le maleu maleoti ia te tonu le nei vai aso mātou talu ia whapena ona iai fuafuanga ia whamanuia fo i le atua ia maua pele soifua ia awa fo i le tautua ina i le ngata i tonu a inga le malo ia a ia whapena e ka le sia ia manu te le ina le nei aso ia alu na upu whapena ona tupu matau lola pea ia maua aile nganga awale atua malona pinangalo ia manu te leina le nei aso soifua ma ia manuia. Ia whaftai lava. Tatou whai ule talo. Tu mamai pela avo fio ia te mātou le ni lava i tu la. Tatou sava vali whatasi ma la avo fio le ni aso. Le tualo mātou ta Paia. O au whamanuianga wai lilingi mai a te mātou teitou tas. Ia whapena na mātou ona ola masava vali ai te Tuavao. I le lofa mareanga le leo Yesu Keriso. Whaftailo mātou ta mai me umalava mo e Sauniga ina. La mātou le taule alatu ia Yesu Keriso. O lo mātou wali i malo mātou whaola. Amen.